Ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. Ni sa mai tiko mai na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika20 ni siga. Dina sara. Ni vula oqo Tiseba, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka nikua, na ika20 ni siga. Ra dau tukuna ga na wekada vavalagi. Right. Thank God it's Friday. Dina sara, Mike. Mua ni macawa tale ga sa koto qo e matada, kei na ituvatuva eso e tu me na qaravi. Io. Ena loma ni vuvale kei na vuku ni cakacaka kei na veitavi duidui eda dau qarava ena mua ni macawa. Right. Sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. O kemuni sa kilai tu ni o ni livi. Au marau vakalevu ni o ni gole mai mo mai Dredre Ga Mo Cegu tale ena yakavi nikua, Mike. Tuvatuva vakacakacaka. Kedaru me daru sa livi nikua. Io. Na ika20 ni siga nikua, daru na me yacova sara na ika28 ni siga. Ena livi ni cava, na maternity? Maternity, na maternity. Qo na nodaru annual leave. Oh, annual leave. Nodaru annual leave ga se vo toka e vica na siga. Right. Mo ni nanumi ni dua ga na ogaoga tiko mai vale, me tauri na nikua. Ka20 ni siga qo me yacova na ika28. Sa dina. Daru na qai lesu tale mai cakacaka ena ika30 ni siga ni vula oqo. Sa dina. Ia, na noqu nanumi kemuni na dau vakarorogo ni taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Na valevu. Au nanuma bitu mada na ogaoga i vale. Right. Mai qaravi mada mo ni. Vinaka, sa sere rawa na veiciciyaki nikua, e? Se bera, se bera oti. Oi, oi, mataka tale. Se ratou tiko mada na veiwekani na qaravi ni oga. Au sa vaqo dau wawa toka mada na ikona sa tiko dau gunu tiko. Right. Au se qai mada lai veivakadredrei ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, au qai lesu tale mai. Qo ratou vakarorogo, ratou ga mai qo. Ratou vakarorogo tiko mai qo. Sa bula vinaka na veiwekani. Right. Vakanuinui vinaka, kidavaki kemuni tiko yani. Momo Vagadi. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Momo Akuila Vagadi. Right. Sa vakabula tu yani vei kemuni. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na suka tu na cakacaka. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, na vakabula tu yani na basi ni Nepani. Vua na kena draiva o Volada na HF 786. This is Basi Taya Vulavula. Drau bula vinaka Roko Tamadralevu, drau vale lala. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Au se qai sarava oti sara ga mai qo dua na video ni nomu vakasaqa sara tu mai Namau. Namau. Na siga na noqori. Drau bula vinaka na wekaqu mai Namau, mai Tailevu. Au kila ni a tiko beka yani o Mika ena noa na kena laki tabaki mai na kena isaqasaqa na ura. Na kena vakalolotaki na ura. Right. Vata kei na ota qo na lalabi. Right. Qai kena kakana dina na tivoli, na moli, na boro. Right. Talanoataka mada na italanoa ni. Vata na loma Maika na program ni Sureti Samaga lai tabaki mai Namau. Au na vakabula tale yani na nodra vanua na gone turaga na Vunivalu mai Naloto. Namau na iotioti ni koro vaka Naloto. Me gole yani vaka vei keitou. Tekivu sara mai Wainibuka, mai Navicavatu, kauta mai vaka mai Nasau, gole mai Naivicula. Io. Qai tiko dua tale na nodratou tikotiko i Burerua i loma. Naivicula ko na koro ni Ilivasi Tabua? Ilivasi Tabua, George Speight, na nodratou koro. O ratou tale ga qo i Namau, o ratou na turaga ni Naloto. O ratou vata na dua na yavusa, na Vunivalu Naloto. Na iotioti ni koro, ma, va Naloto me gole vaka yani na voli ki Tailevu. Dina. Vinaka tiko yani vei tamai Sani, vei Sani, vinaka vakalevu sara luvequ na kena vakaiotaki. Me lai tabaki yani vata kei tinai Sani, na kena laki tabaki na kena vakasaqarai na ura. Qo mai kena ka taucoko e vakasaqarai na noa. E sega sara ga ni vakayagataki kina e dua na ilavo lailai. Oi, ka kecekece ga tu ga mai na koro. Ka kece ga tu mai na koro. E voli ga na varasa, vata kei na masima. Sa dina. Kena vo kece e tu mai na koro. Na ura e levu, na nunuvi ga i Wailevu ya. Na lalabi e tu ga i sa ni koro ya. Vata kei na tivoli ni veikau ga na tu ya. Qai tukuna o koya. Na tivoli ni veikau o koya e tu ga. Kena ibalebale ko tei dalo, tei toka na kena levu, tei tavioka na kena levu. Na tivoli sa lako tu ga. Ira na tivoli qo ra tubu ga vakataki ira. Tubu ga vakataki ira vei iko, na tivoli ni veikau. Kena ibalebale na gauna ga ra lai kelia kina, oti ga ra bulu. Bulutaki vakavinaka tale tu. Bulu tale tu vakavinaka. Makataka tiko. Dua tale na gauna na qai ra lai kelia tale. Sa dina. Na isaqasaqa ni ka, kevaka iko sa sarava na video ya, sa bui yawa sara ga. E vakalolo i liu na ura. O qai biu tiko mai vei kemuni na kena itaba ni dau ni tu nomu gone ni vasigalevu na siga na noa, e. Na o se cakacaka tu na sigalevu na noa, sa rau tabaka mai qo na itaba ni ura ni sa vakalolo tu vata na lalabi, na moli, na boro, na tivoli. Qai dua na kedrau vosa ko sa vakadomobula. Ni vakalolo na ura. Sa kerekere sara tu ga mai, qai sovo tale na kena vakaso. Na ura. Na ura. Oi, au nanuma de rau vakalolo vata na lalabi kei na ura. Sega. Na lalabi koya tiko tani ga vua na dua na bowl. Dua na beseni. Sa vakawai katakata tu. Vakawai katakata tu. Gauna ga sa saga tiko kina na ura vua na paramasi. Vakawai katakata tu o koya. Sova na kena vasosoko na ura. Sa lave tale ga na lalabi me sa biu na peleti. 10 ga na miniti. Biu mamaca. Biu mamaca na peleti. Ni sa biu mamaca na peleti, sa qai taqe yani na ura ya, me qai so biu vua na dela ni. Me qai davo dela ni lalabi. Davo dela ni lalabi mai. Ei! O oti sa qai sobu wavoki na kena lolo. Me curuma vakavinaka sara ga na lalabi. Qai musumusu tu na kena moli. Au mada ga au tekivu ga vua na rokete. Tekivu sara ga vua na rokete. Muria na moli. Sa qai lalabi. Sa qai ura. Iko vaka ni sa liu vua na rokete, ko na moli, qai lomaka vaqo i matamu. Lomaka vaqo i matamu, qai lomaka. Lomaka i matamu na moli. Sa qai kana ura vata kei na lalabi ya. Totoka vakaoti mai kea, mamau sara ga vakavinaka. Keitou sa qai lesu tale mai na noa, sa qai tukuna vei neitou dau ni veitaba. O mataqali Sitiveni. Tabaka mada yani qori, me biu yani vua na nodatou chat ni Dredre Ga Mo Cegu. Me raica o koya vosavosa tiko mai qori vua na retio. Au qo sa raica ni sa biuta mai qo vua na nodatou chat ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. E dua na vosa ca levu se bera vakadua ni se cavuti. Dua na vosa ca levu se bera vakadua ni se cavuti ena dela ni vuravura. Qori a lala tu na keta, a lala tu na keta. Dua tale ga na ka au raica, Mikaele, vua na nomu video ni vakasaqa mai na mau. Na kena laukana na ura, e? Io. O keda qo da vakaveitalia, da turaga vaqo da musuka, da qai vuci tiko vaqo vakalalai. E raica na, qai vakavulici vei au na kena icakacaka. Au tale mada ga, au sega mada ga ni kila na cakacaka ni ura. Na ura da kila tu ga, au mada ga na ura lalai, kania ga yani. Kania vata qalo na qai lako ga ni nomu. Qai vakavulici vei au na cakacaka ni kena mo vucia na ura. O mo vuci ga na ura. Io, na ura i uluna e tiko kina na nona iliu. O iko mo dreta na nona iliu ya. Tara na kukuna, na qalona. Mo qai dreta na kena iliu ya. Yacova na veimama. O koya e tadola sara ga mai. Sa dina. Biuta vua na ka ni nomu veleti ni benu. Vua na veimama ya, e tiko kina e dua na beleti. Beleti ni ketena. Iko mo na sereka mai boto ni ketena. Nomu sereka na boto ni ketena. O qai dre na moni, na ucu ni bui na sala i muri. Nomu dre ya, davo mamaca sara tu ga na lewe ni ura. Sa dina. Io. O yau ko cakava na noa, kevaka mo ni na sarava tiko na yaloyalo se qai oti ga qori na vasaka mai na mau. Au musuka ga vaqo, au vucia. Baleta au sega ni kila na kena cakacaka. Sa qai vakavulici vei au ni sa oti na veitaba ya. Sega ni macala kemuni. Kemuni matau vei kemuni na tiloqa. Tiloqa me tau. Au na kena icakacaka tale ga vaka qo iko cakava tu qori, da vakavouci sara vakalalai vaqo. Io, qori. Da sega ni, au sa qai mai vulica tale ga qo na ikanakana ni ura ya. Io. Liu na kena iliu. Right. Dre mai na kena iliu, yaco na veimama, yaco na kena beleti, o koya na ka musuki ya. Biuta mai na ka ni nomu beleti ni benu. Mai na beleti ya sa qo dre, Sa qai luvata na nona torosisi. Io, luvata na nona beleti, mo luvata na nona beleti. Mo luvata na nona torosisi. Io. No sa luvata na beleti ya, ya sa na qai rawa ni lutu na nona torosisi. Ko na nona torosisi, muri ko mo na dreta na buina. Sa davo tu na lewe. Sa davo sara tu ga na lewe. Lewe ni ura. Ko na yagona taucoko mai buina yaco i uluna, e davo sara tu ga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Kevaka o se bera tiko ni sa sarava na video ni vakasaqa ya mai na mau, ko keirau talanoataka tiko se qai out ga na veimama ni 5 na yakavi nikua. Dina sara. Sa tu tale ga ena VTFM YouTube channel, right, kei na VTFM Facebook page. Dina sara. Rawa ni na lesu tale, lai sarava, mataka lailai ni mataka se na gauna cava ga. Io. Ni ko na vinakata mo na qai sarava. E rawa sara mada ga ni ra vulica, baleta na gauna qo mai sa levu tu na noda kania na kakana tu ena fridge, e? Ena fridge, ka tu na wai levu na ka tawaitini, levu na ka mai na store, eda sa kania. Right. E sega ni ka bulabula vei keda. Ia, dina sara. Vinaka ni vei iratou na wekaqu mai na mau, ra tukuna tiko o Mika, na ka taucoko sara, ia vakaraitaki tiko na iyaloyalo ni vakasaqa ura kei na lalabi. Io. Era kau ga mai, e sega ni koro, io, ka ga era bula tu ga mai na nodratou koro mai. Ka na were. Sega ni dua na ka, io, e voli mai na store, voli beka ga mai na store, na masima ga, vata kei na varasa. Ia. E sa bau dua na tamani saving levu vei keda, au vakabauta ni levu era gole tu mai valagi qo, era gadreva me ra mai kania na kakana sara ga ena koro, e dua na kena ya, ra na sarava tale na kena iyaloyalo, vulica vakavinaka, me ra dau vakasaqara ena siga ni sucu qo. Da sa na veivakabulataki mada yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua vei iratou na noda gone, io, ra tiko i Casino. Right. Casino qo na vanua ni vakamate bulumakau. Sa dina. Kei Bouillon, qo na vanua ni vakamate vuaka. Right. E tiko voleka tale ga kea, sa ra qai raica vakadua na kai valagi. Io. Ni tu voleka tale ga kea, io, e dua na vanua e rawa ni vakamatei kina na duna. Ui! Qo ratou na gone ni Viti qo, qo mai Lismore. Sotavi ratou na gang ni cina qori. Ratou na Lismore mai NSW. Ra sega ni kila tu na kai valagi ni tu voleka tale tu ga kea na wavu. Na vanua ni vakamate duna. Sa dina. Era raica tu ga na kai valagi ni wavu. Io. Era sega ni kila ni tiko na duna. Tiko na duna. Qai ra kurabui na kai valagi. Io. Ni sa kua na duna tu i wai. Vakadua i wai na mamaca i cake. Siwati. Siwati. Sa dina. Au qai tarogi iratou, dou baca cava? Tukuna ratou baca kulu ni toa. Qo na baca katikati totolo qo. Vakadua, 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 vakadua. Ratou na wani na batinisi se bera tara na dela ni wai sa. Turaga. Raica, raica, raica. Katia ra qolou tale na kai valagi ni ra sa raica na duna vaka na dela ni veikarasi cake. Na wale sara vani ni vinaka tena na muni qaravi tavi. Mai na tai ni vuravura qori. Na vabula tena vei ratou na marama mai Naloto. Verata mai Tailevu. Qo na noa qai vata tale tu ga na volitaki vola ni vula. Oi. Ena igolegole yani laki veitaba, ena Sureti Semaqa, lai volivolitaki tu vale na tauni mai Korovou. Kevaka se bera tiko na volia nomu ivola ni vula, vei kemuni mai na voli ki Tailevu, e tiko ena Trinity Cyber Store. Qo na vanua e tiko tale ga kina o Value Phone. Ni o gole ga mo lai withdraw taka na nomu ilavo ni M-PAiSA, kivi vaqo na yasamu imatau. Sa tu kina na Tu kina na ivola ni vula ni Viti FM. E 2 wale ga na dola. E 2 wale ga na dola. Right. Kila ni sa volia toka ono, va, io, 10. Dua na marama ya, gole sara dua na minibus kele tu vaqo, e volia sara ga e lima. Qori. Me kauta sara ga e sasavara. Baleta ni o na sobu na basi. Io. Ni o na sa tiko mo tu bala mo curu ina koro. Io. O na dua ni mada na vale ni talevu. Right. Oe, na levu. Io. Mo dua mada ni tou kaleda. Io, qori. Dua nodratou talevu, dua nodratou momo, dua nodratou talai. Io. Qai lai kena iotioti, qai lai vakaliliga sara nomudou loma ni vale. Qori. Baleta ni o sa qai rawa ga mai ya, volia rawa na kaleda, volia yani vakalevu. Right. Tau e 2 wale ga na dola. Na ivola ni vula ni Viti FM ena 2025. Io, kakua sara ni vakaweleweletaka vei kemuni mai Korovou. Levu ra qai cici mai na lori, o vaqo, ni qai lai raica va na store nei Tony, na Trinity Cyber Store, tiko vata kei Value Phone mai Korovou. Vakanuinui vinaka tale tu ga, vakanuinui vinaka vei kemuni na voli ni vula nikua, na igolegole sobu tu yani vaqo i Navua, vata la kina mai Deuba, keirau lesu tu mai kina kei Dos na siga nikua, volitaki voli ni vula, dua na ka na mistake ko Dos. Tukuna o koya me lai repair na nomudou paipa, e loose tiko. Au na gone qori, io, au sa tukuna tiko na gone qori, au na tabaka vua dua na isala. Na qai, koya tukuna o koya vei au na siga, io, na, I'm a Christian. Qo vei kemuni na veiwekani, o Dos qo, qo Ronald J. Ko dau lagasere? Ronald J, dau lagasere tale ga. O koya e lotu vaKarisito na gone qo. Right, right, right. Au vaqo vei koya, raica. O yau tale ga, I'm also a Christian. Au se bera vakadua niu raica ni dua na Christian lasulasu o iko. Io. Sa oti qo, sa voleka ni dua na vula, tukuna o koya, next Sunday, next Sunday I'm coming to your house. Next Sunday, we have to go to church. Na siqi mai vale, io, ko na kena outlet sobu ga qai kina na wai. Io. Na vanua e via gusu lailai tiko, e vakavuna tiko na kena dredre ni tadrodro sobu na wai. Au via vinakati koya ga me lai veisautaka na pipe, ko qai sobu ko na drain out, io, io, io. Tukuna o koya, qori e rawarawa sara, au na qai cakava me dua na paipa levu me rawa ni drain out vakatotolo na wai. Se bera tiko ga ni sa cakava, vaqo vei koya, raica, Ronald J. Deu na qai tabaka vei iko dua na isama. O, tu taro ni koya, see, how long you been in this company? Tukuna o koya, with more than 10 years now. Oh, you okay? O cei nomu best partner in this company? Oh, I love Michael Radua. I love Romeo Chini. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-20 ni siga, Mikaele. Au ni oti ga nodaru Dredre Ga Mo Cegu, sa lesu tale i vale, sa lai tekivu sara ga nikua na livi. Oi. Nikua me laki yacova na ika-28 ni siga ni vula oqo o Tiseba. Sega ni nanumi keitou tu mai. Ke malemale ko sega ni sucu tu ga i vale. Sega ni sucu tu ga i vale. Right. Kei na so ga na oga lalai. Dua ga na nodaru boy ga mai vale. O John? O John. Sa John. Sa mai vauci tiko nikua na nona macawa mai. Oh! Sa na vauci, sa na vauci kina na nona vuvale vou. Congratulations, Tai. Au sa. Marama ni vei? Marama ni Gau. Marama ni Gau. Au talanoataka mada na. A nomu iqasiqasi, na noqu iqasiqasi. Au talanoataka mada na gauna kauta ni kina na marama ni Gau qo, marama ni Seweke. Io. O koya, dua na siga Vakarauwai ya, keirau dadabe tu ga mai vale. Keirau talanoa tu sa vaqo o koya, ta. Kerea mada na ki. O gole vei koya? Sega, o gole mada na makete, o lai volia mada me dua na kedatou sasalo ni waitui vata kei na kedatou ka ni Siga Tabu. Gole sara o koya. Gole o koya sa lai veiwati e dua na aua. Io. Lai lesu tale mai. Qai kele mai na lori i vale. Io. Io, o koya nona lako i vale, lako duadua. Lako duadua, a. Qai lai kele mai na lori qo me sa kele mai vale. Au sa raica ni sa tawa tiko mai na idabedabe e liu. Wili, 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 wili. Au vakasara qo vei tinana. Oi. Na nomu idabedabe na lori, nomu idabedabe e liu sa tawa tiko mai qo, sa qai mai qo luvemu. Sa dua na marama sa dabe tiko mai kina qo e liu. A sobu sara mai o John, ko mani a yani shopping ka totoka biu vale. Sa curu sara mai o John i vale, au sa raici koya na gone lewe ni tu ga e tuba. Ei, e vei na gone druki vata mai, dua na gone lewe druki vata mai. O, io, ta, tu ga e tuba. Lako mai. A kaci. Lako mai, dabe sara gone lewe. Bula vinaka, noqu lewe. Bula vinaka. John, qo na cava na ikena ibalebale na veika au sa caka mai qo? O, i ta. I na, drau vosa sara qo na noqu itau. Oi, oi, oi. Oi. Qo na noqu itau keirau sa veitalanoa tiko. Sa na nanuma tiko sara qo me sa na watiqu. O, vinaka vakalevu boy. Vinaka vakalevu. Ia, dua na taro. A gone lewe ni vei? A vaka sara mai qo ko vei au, qo Rita na gone lewe ni Sawaiyake mai Gau. Ui. Au sa vaka sara qo vua. Kia! Sa qai o tamamu i Gau. Io. Qai tale o iko i Gau. Io. Bau qai tale dua tale na yanuyanu qo i Viti, ka lako sobo ta, sa rarawa la, dua la na waqa sa dua rua vodo vata yani. E, vaka sa vinaka toka, e? Ka lako ta. Io, io. Sa rarawa sara. Io. Sa tu qai vaqo i Gau, sa warai tale na saumi vodovodo ke, qai Lau, se qai Kadavu, e? Io. Io. Sa rarawa ga, sa dua ga na waqa qai vata ga i Gau, sa dua tu vodo vata. Sa keirau kele ga, keirau i Sawaiyake, dua qai sara kemudou i Lamiti. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara, John, vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni vuvale vou. Sa tauyavutaki tiko na gauna oqo, vakanuinui vinaka tu yani ni na taucoko tu na kena sokotaki na bula ni vakawati ena dela ni vuravura. Dredre eda sa lako curuma tu qo. Se vaka, Mike? Io, dredre sa lako, sa ka kecekece qo sa tukuna tiko vua na gone qo. Iko sa oti na nomu bula vakacauravou, io, gone qo. Na bogi keitou tiko ga mai vale. Solia sara ko dua na isau ni yaqona vei ko gone duadua vua. Ei, Junior, lai voli mada mai dua na yaqona. Expectation tiko vei John. Io. Ni na lai voli na yaqona, na veisau me kau lesu mai vua. Io, io, io. A qai ga me sa mai dabe sara o Junior, sa vaka sara qo John. Oi, vei na yaqona? Tukuna. E vei na veisau? A tukuna sara o Junior. Sa toro na tina. Io. Ka na, o, leqa tale. Io. Na nomu ilavo, na nomu ilavo, sa na nomu ilavo. Io. Na veika kece sara sa nomu, sa nomu. Io. Sa oti na oyau, e? Sa oti na oyau, sa oti na vakaleuci tiko na. Io. Gauna qo sa tiko na marama na watina. Io. Vei kemuni kece sara na vakawati vou. Iko sa na raica na duidui ena gauna qo, ena nomu bula, e? Io. Sa na sega ni dua na ka iko na lewa tu ga vakai iko. Right, right. Sa tiko na watimu me sa na lewa. Io. Na itosotoso, na nomu rogorogoci. Io. Io. Io, kemuni turaga dua tani toka, e? Kemuni na, sega, kemuni ni ka ga ni sa lewa, ni sa lewa. Qo Mike mai dua na neitou koro vagalala. Mai Wainivilivi, na vakabula tiko yani vei iratou na sema tiko mai Wainivilivi ena yakavi nikua. Qo na kena kau yani vei iratou na wai. Na kena laki dolavi na nodratou wai. Oi, na wai me qai va na paipo. Na paipo. Io. Na kena laki dolavi, vakailavotaka dua na NGO. Sa oti na cakacaka ni wai, sa vavarau tu na siga ni mataka me sa na gole yani kina na vulagi dokai me sa na lai dolava. Sa na lai dolava. Io. Na kena imatai ni gauna me sa tadrodro ni kena na wai na nodratou paipo. Na ivakalesilesi mai vua na NGO, na tabana ni, au sega ni taura na tabana ni cava. Qo se bula tiko kina dua noqu brother, o brother Mana mai Rusi, rest in peace Tamada Levu. O koya e dau matai sara na cabacabaraki. Oi. Sa qai tukuni vei iratou na qase na gunu, na veibogi ni caka paipo. E, na veibogi ni gunu. Me bau caka mada ga ni mataka na soqo ni kena dolavi na paipo, me kua na gunu nikua. Kua na gunu nikua, mataka na gunu levu. Io, sa qai kua cake ga na gunu. Sa qai kena otioti ni bogi, baleta ni mataka sa na gole na ratou na NGO ni suku. Kua na gunu, sa tukuni sara mai o noqu brother vei ratou na qase. Oi, kemudou na turaga. Keka me sa rauta na gunu, baleta na mataka na veiqaravi vakavanua. Sega ni bera mai o ratou na turaga, vica me noqu momo tu. Na veiqaravi vakavanua makawa qori, sega ni dua na veiqaravi vakavanua. Na gunu qo ena toso ga. Na gunu qo ena toso ga. Na veiqaravi vakavanua makawa qo. Io, io, ka makawa. Sega ni dua na ka bau, ka makawa. E gole ga mai caka na vasobu na cava soti. Iko nomu itavi ga na cabacabaraki, keitou yani muri. O, na kena qo na levu tu ga, levu tu na kati ni siga. Io. Oti sa levu mai o noqu brother. Ko me caka na Ko caka na cabacabaraki, sa ratou qai gunu tiko na kena vo. Kena mataka sa vakarautaki tu na ka kece, sa sobu sara yani o na vulagi dokai mai vua na NGO. NGO. A mai dabe sara. O noqu brother sa duri sara tu i liu. A ratou na turaga mai muri. Qo na qiliraki mata. Qo na sivia. A sega ni bera sara mo koya vei. A lava na kusa tiko na gunu. Vei iratou me sa lave na kamunaga, me sa lave me qalovi na NGO na vulagi dokai qo. Ia, dua taba na turaga. A sega ni bera ni dua noqu momo ya. Dua, o. Ia ratou, me ratou kaya ratou. Wa, oi, oi. A sega ni bera, o, na koro qo bera. E cava, o kedatou na vulagi. Sa tukuni gona me sa kua na gunu, qori. Na siga tarava, na siga ni soqo, na siga na siga bibi, io. Io. Ni se ti na veiqaravi vakavanua qori, ka makawa. Ka makawa qori. Io. Sega ni dua na ka ka vou. A lavo koya na kamunaga, dua taba na turaga, sega ni bera tale noqu momo ya. Dua, o. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, io, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Au Mika, ni oti sara ga qo sa laki marautaki tu mada na livi. Okay. Au na qai gade tu yani. Qai gole na yakavi qai lai dua tu na tanoa. Donu vinaka. Keitou na tiko ga mai vale ena vuku ni vakasoso au ga na o ga ya vei John. Right. Kevaka o ni galala. Right. Qai iro tu ga ni ya. Donu vinaka. Ina Lot 17 Vesivesi Road. Io, au na gole qo baleta ni o tiko na dua tale noqu job tiko ya. Au na draiva taxi valai. Au na qai iro tiko na vaka na 11 vaya. Ei, na nomu taxi sara ga e sa kau cake tiko mai qo ni laurai tiko e dua na, vo na gaunisala na Omkar Road. Omkar Road o Blanto. Ei, e sega, dua sara keirau sota i tauni ni siga. Ei, dua na boy, o cei ko na boy levu levu kemudou dau dredre ga mo cegu vata. Right. O Mika? Io. Io. O cei mada qori, o cei sara mada qori? Na gaunisala qori, Omkar, e tiko na tamata ra vakasoburi. Io, sega, e kau io, na kau e kina. Io. Ni sa vakawasoma. Io. Na kena tiko na climb, climb, climb. Sa vakawasoma, na vosa e dreta na daliagu. Io. Sa vakawasoma na kena laurai tiko na lori. Io. Vata kei na vica na kaloko. Io. Na lomalomo bai ni gauna qo dua, rua, tolu na. Dou, na dua, rua na mataka lailai qori, ia sega, mada na vakarau vaya, sa na gauna na job le yaco sara i ke. Mataka lailai ni. Koya ko tu mai kina na Dredre Ga Mo Cegu, mo mai tarogi iko. Io. Au kauwai, io, va na vakawasoma na kena laurai. Vata kei na kena ikarua. Supermarket. Vata kei na kena ikarua. Na gauna ya, io, sa gauna ni noda moce. Na drop off. Dua, rua, tolu. Io. Qai se laurai tiko na lori va na so na vanua vilecaki vaya. Io. Se vilecaki ya na vanua ra dau drop taki na lena. Koya ko kauwai kina meu mai taro. Io. Na cava e caka tiko. Na loma tu mai vei iko na turaga ni dau tata. O cei na yacana? O Sintora Rawa, tukuna o koya, loloma yani vei Mike, keitou DDC vata tu na siga Vukelulu sa oti qo. Na DDC ni PSV. Mai rawata kina. Sa qai dabe na nomu DDC? Io, sa qai rawata na noqu laiseni ni taxi. Ko sa draiva ni taxi tiko kina qo. O ni suku ga ke draiva ni taxi. Cava na naba ni taxi? LT055. Oi, ko na FX ga. A, visau. Dua na kena plate cover. Vei iratou na tabacakacaka ni, na vanua mamaca. Na LTA, na turaga qo dodonu me na dikevi. O, na tiko na dua na taxi, dua na bus. Dusu ga ni vaqo, dua li, o, tiko na taxi. Dua na turaga ni dau tata ya. Sa caka tu vaqo na, neitou, qai caka na open book, e? Caka na open book test, e? Open book test. Caka sara tiko na veitarogi, dua na turaga ni Idia, ko tiko tale ga mai, tiko tale ga mai o koya mai Nadawa. O koya na draiva levu ni lori ni ZA. Oi. Io, qai sa tukuni sara me keimami introduce taki keimami. Introduce taki keimami ya. Io, o koya me vosa ga vaka Idia, e? Io, o koya sega ni taura rawa tiko na vosa vavalagi, caka tiko na marama o koya soli vuli tiko. Io, rau veikilai vata kei na boy ni dau tata ya. Tukuni sara boy ni dau tata, vosa vaka Idia sara vua. Iko na sa lako cake keri, tukuna na yacamu, na yaca i tamamu, na yaca i tinamu. Vosa vaka Idia. Vosa vaka Idia. Qai lako cake o boy qo, qai tuvulaka mai na qase ni Idia qo na yacana. Amar naam ka, amar bapa naam ka, amar mama naam ka. Keimami qai soloto na veidredre vakalevu. Au vakabula tiko yani vei Dou, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena veiyakavi taucoko sara, ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa dua na ka na nomudrau lawakitaki koya na noqu neighbor ya mai Nadawa. Ni vakamuria sara tu ga o koya na ka ni tukuna. Ni vakamacala o koya vua na nona introduce taki koya. E tukuna sara ga na yacana, na yaca i tamana, na yaca i tinana, na yacadratou kece na tacina. Au mataka lailai dei qo se bera ni qai mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, mataka lailai au sa tiko sara mai na koro. Oi! Veve 5 na kaloko na mataka lailai, dau se ra moce sara ga mai na koro. Sa dina. Au lai pikitaka mai vica na iyaya ni vavavi conici. Right, right. Mai na koro, me kau mai vale vei kina. Au lesu tiko mai na koro. Meu cabe tani ni cabecabe mai Koronivia. Kila ko na vanua ko toka vaka dua na car wash. Car wash, io, io. Se bera mai na cina. Io. Au qai ni kau sa raica dua na sa traffic jam tu na vanua ya. Sa vaqo sa. Tadra qo. A vaka sara qo ni tu na. Qo, na coqa, na coqa caka tu li qo. Au sa raica sara dua na motoka rental sa kele tu. Dua tale na motoka rau coqa vata sa kele sara tu e ni liu sara. Sa dina. Au kila ga siviti qo. Na kelekele ga ni siviti qo. Baleta kevaka rau coqa na dodonu me rau toka ga vua na vanua ga rau coqa. Right, dina sara. Ni o raica ni ko rau coqa yani sa tiko sara mai muri. Ko dua na motoka veicoqa sa tiko sara ni liu. Kedrau maliwa i loma sa kele tu kina na lori ni ovisa. Rental car ko rau coqa qo. O, na sosomi levu mai na koro qori. Io, au raica na baba ni motoka qo na scratch. Scratch tu ni qo vakadua ko na baba qo lutu vakadua i ra. Sa dina. Au sa rai ga yani vaqo, isa. Au vakamalua sara se ni rental qo, meu iro ni loma ni motoka. Au raica ni ratou vuvale iTaukei. O, isa. Ratou dabe toka i muri na veitinani. Io. O tinadratou na gone, vata kei ratou na gone. Au raica ni sa taqaya o tina ni gone, veiraiyaki. Na cava sa yaco. Right. O nodratou ta sa tu i tuba. Sa veitalanoa tu vata kei na ovisa na, oi, kurau. A vei se tiko. Kurekure ga ko, nona kurekure ga o sa kila sara ga, isa, levu na ka na vakasamataka. Io. Na isau ni rent tale qo. Qori. Na bond, sa na sega ni lesu tale mai. Sega ni suka lesu tale mai. Sa au raica e dua na shopping levu tu vua na nodratou board i muri. Isa, qo na qai tu beka mai na, qai tu na koro na vanua ni cakacaka, qai beka na koro lai Siganisucu. Right. Na shopping ka taucoko sa tu qo na ituvatuva. Ka kecekece sa tu vua na oti tu na motoka, rent. Kevaka me qai levu tale na sau ni damage mai vua na bond. Sauma tale o koya na extra ya. Ena qai sauma tale kina o koya na damage ya. Io. Ia, dodonu meda na dau namaka tu eso na ka e sega ni namaki. Right. Expect the unexpected. Donu vakavinaka. Ena ilakolako. But ratou sa planning oti kece ka taucoko. Io. Sa baleta na Siganisucu. Ratou sega ni namaka ni na mai yaco na coqa. Dina sara, dina sara. Dodonu meda na draiva tale toka vakamalua. Right. Kevaka da sa yaqona levu. Io. Se da gunuva na yaqona ni vavalagi, yalo vinaka. Ko draiva, ko draiva, ko draiva. Ko draiva. Right. Au raica ga vei turaga ya. Au kila vaka via yaqona levu sara tu ga o koya. Maca toka beka mai na mataka lailai nikua. Isa. Draiva mai ya. Ia sa mai yaco toka na vakacala ka ya. Io. Sa ratou veitalanoa toka vata na ovisa. Au kila ni na mai vakaleqa e so na ituvatuva e tu. Dina sara. Kevaka eda na sega ni da na qaqarauni. Right. Kei na noda vakatulewataka na ka meda cakava. Isa. Au sa gunu yaqona, au sa mateni sivi ena yaqona. Io. Na cava meu cakava? Isa. Davo mada vakalailai. Davo. Na. Tou davo, au davo ga qo vakalailai. Au yadra vuki, datou, au sisili, qai datou toso. Qori. Kakua ni o maca tu ga mai vanua ni gunu yaqona, sa dabe vana. Io, e sara ga na vakavuleqa. Lori na rawa ni yaco kina na vakacala ka. Itukutuku ni LTA na siga na neitou defensive tiko ya, na levu ni coqa e tiko ena noda vanua. E vakavuna sara na kena vakayagataki tiko na yaqona ni vavalagi vei ira na draiva. Qai da raica na mataqali, na refreshing course vaya. E vakavuna sara na noda kilai keda tale mai vakavinaka, liaci keda. O dau vulica keda, dau tale ga na ka e vakavuna tiko vakalevu na coqa vei na gaunisala. Keitou vulica tale ga vua na gauna ni tou veitarogi na DTC, ya na fatigue. Right. Ni o sa draiva, dua na sign ni fatigue qo. O draiva, draiva tu ga. Qileqile na matamu. Io. Se o draiva, draiva, draiva tu ga. Lamawa. Lamawa. E sa tukuna tiko mai vei iko e dua na sign. Right. Ni sa fatigue. Io. Na ka mo, na cava mo na cakava ni sa yaco na fatigue? Dina sara, Mike. Kele. Io. Cegu vakalailai, se gunu wai, tavoi. Gunu wai, tavoi. Qai toso. Ia, Mike, ni sa vakarau mai cava toka na nodaru Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, au vakabauta ni sa na mosi ni sa na solia nikua na nomuni vakanuinui vinaka ni Siga ni Sucu. Ni daru sa na vakarau veitalatala. Vinaka, au sa via cavuta na noqu vakanuinui vinaka ni Siga ni Sucu. Isa. Kemuni sa rogoca tiko na noqu vakanuinui vinaka ni Siga ni Sucu ena retio. Dina sara, Mike. Keirau veitalanoa tiko vata kei na dua na gone yalewa. Io. Joni, Joni. Sa qai. Oi. O, nomu marama naita qai cake. Oi. Au sa kana vaqo vua. Isa. Io. Ina watiqu. Na noqu raici iko yani qo. Oi. Sa vaka e dua tani mai vei au na kemu rairai. Sa baci vaka sara ga vei au e dua na agilosi lutu mai lomalagi. Io, qai cavuta na ka. Qai vaka mai qo ko rama, raica. A kua ni baci vesu mona tiko. Io. E dua ga na agilosi e lutu mai lomalagi ki vuravura, o Setani. Mo kakua ni baci laki gunu. Io. Ka mai vakalolomataki au vata kei iratou na gone. Dina sara, dina sara, Mike. Ena Siga ni Sucu qo. Right. Yalo vinaka ke sa o vakarau gunuva na yaqona ni vavalagi. Tadu iko ga vaka iko, tarogi iko. Right. Kevaka au sa na gunuva qo, e vinaka beka vei au? E na cava na outcome ni noqu na gunuva qo na yaqona ni vavalagi? Io. Vakacava ratou na veitinani? Dina sara. Au na balaki vakavuvi ba, vei tinadratou na gone. Yaco na veitaratara. Right. So na ka vaya na vakaleqa na tuvatuva. Na tuvatuva ni vuvale. Kevaka iko sega ni tarogi iko tiko ena so na ka ena yaco. Right. Au sa vakasalataki iko ga, yaqona ni vavalagi me sa kua. Donu vakavinaka. Cegu vakadua na yaqona ni vavalagi, kevaka o draiva tiko, vei keda taucoko sara na draiva, na ivakasala ni Mike, au tale ga sa na vakasamataka sara vakabibi niu sa gunu, mo kakua ni draiva. Sa, ena vuku tale ga ni station qo, na nomuni valevale se na Viti FM. Kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Dina ni yali tiko taciqu o Demesi. Right. Sa neitou vakanuinui vinaka vata yani ena yakavi vinaka nikua. Dina sara. Ni na marautaki vakavinaka sara na Siga ni Sucu. Right. Ka vaka kina na kena tawasei na yabaki. Dina sara. Meda sa na vakamoce kina 2024. Ka kidavaka na yabaki vou, 2025. Right. Ena veitokoni vinaka ni Zero Bites quality product of Punjas Biscuits, sa na mai cava tale ga ke na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni tu ena loma ni yabaki, ni kalougata, au sa cegu mada vakalailai na dua na gade lekaleka ga qo. Me yacova na ika28 ni siga. Au na qai, rau sa na qai veitomani tiko yani na wekaqu e rua qo, Mika vata kei Demesi. Alright. Au na qai tomani rau tale. Ni sa na lesu tale mai na ika30 ni siga ni vula qo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.